El rey ha dudado acerca de la traición de su hijo por mucho tiempo. Pero no dudará de lo que pueda ver y tocar. No dudará si tú se lo muestras. Te lo demuestro, sabio. Somos leales a tu causa. Somos leales a las estricturas. Así parece. ¡Líbranos de la traición, gran sabio! ¡Y guíanos hacia la eterna inamovilidad de las cosas! Hacia la estasis. Destruye a mi hermano si es necesario. Y si quieres, otórgame el trono o algo así, pero... guíanos hacia la estasis. Porque sin la estasis, es seguro que todos seremos destruidos. La estasis es el núcleo que integra levaduras. ¡No! ¡No! No verán fracturas y nada faltará. Armónico cimiento, fraterno fundamento. La estasis es el núcleo de nuestro bienestar. Es una sabia observación y creo que deberíamos generar... La estasis nos permea, promueve la dulzura que toda criatura posee en su interior. Cuando existir te pesa, regresa a tu oasis. Seres simples de frágiles membranas, sin sal en las entrañas dejamos de existir. Por tanto obedecemos a nuestras estructuras, y los que no lo hacen provocan repulsión. ¿Cuál creen que es su tarea? ¡Estasis! Para que mantengamos firmeza en nuestro andar. ¡Estasis! Y que mi palabra guíe cada uno de sus pasos. ¡Estasis! No, de lo contrario, mi furia sentirá. Nuestro bienestar.